Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Аҭоурыхтә хҭысқәа. 1881 шықәсазы афранцыз Семлек иаԥиҵеит ателехәаԥшыра аибыҭаратә проект. Ҩ-панельк рыла ишьақәгылан, адырра ҭаузышьҭуеи издызкылои. 1925 шықәсазы Чарлз Џьенкин илшеит иныҟәо афигурақәа ателехәаԥшырала рышьҭра ула иабо. Ақәа-ҳаргь акыр ӡӡоит иаԥҵоижьҭеи, иаԥҵахеит раԥхьаӡа Китай. Ари ихәарҭоу иманшәалоу амаҭәахә Европаҟа иааигеит англиатәи аҭуџьар Конвеи, уи 1750 шықәсазы Китаинтәи иԥсадгьыл ахь дхынҳәит. Анаҩсан, аҳаргь даараӡа иргәаԥханы ахархәара иалагеит Европа. 1812 шықәсазы Шаԥсеи раԥхьаӡа акәны иаԥиҵеит асԥычка. Уи усҟан зынӡа инагӡаны иҟаҵамызт, аха зегь дара роуп уи ала амцабз аҟаҵара ауан. Шаԥсел исԥычка Амзтәыла абассақәа рхы атыҩша иалхыз амажәа рхаҵан, уи иалан абертолеттә џьыка, иара убас ишәын аԥштәы азҭо шәыгала. Ихысуа ашәақь цәырҵит 13-тәи 14-тәи ашәышықәсақәа раан. Акыраамҭа уи ауаҩытәыҩса имаҵ ауан. 1807 шықәсазы Шотландиатәи Форзич иаԥиҵеит авинтовка зыхьӡу ашәақь. Уи акыр ԥхьаҟатәи шьаҿақәаны иҟалеит аҭоурых аҿы. Анкьа Бырзентәыла иҟан амратә сааҭқәа, урҭ инықәырԥшны аамҭа удырбон. Раԥхьаӡа акәны иманшәалоу асааҭқәа ҟаиҵеит Голландиатәи аматематик анџьныр, асааҭҟаза Гиугенс 17-тәи ашәышықәсазы. Аамҭа аԥхьаӡаразы уи ихы иаирхәеит амаиатник ахынаарақәа. Иахьатәи ауаа уи иаҳаҭыраз инышәынҭраҿы иқәдыргылеит амаиатниктә сааҭ. Раԥхьатәи абласаркьақәа ҟалеит 13-тәи ашәышықәсазы Италиа. Ажәытәӡа алинзақәа ҟарҵон ахаҳәтә саркьақәа рыла, аха агениалтә хәыцра, ҩ-линзак реидҵара, нас абласаркьа аҭасара ҟалеит 1285 шықәсазы. Уи ихәыцит асаркьатә ҟаза Сальвино Армати, Флоренциантәи. Еицырдыруа ауаа рыԥсҭазаара аҟынтә. Иахьа адунеи аҿы Болгариатәи ахалаҩԥҳәыс Ванда дыздыруа рацәоуп. Уи лбаҩхатәреи лыҩныҵҟатәи амчи ауаа шоук иҭанагалон. Ванга аҵиақәа драцәажәон, адунеи аҿы еиуеиԥшым аҭыԥқәа рыҿцаара лылшон. Уи длашәын, аха уеизгьы илбоз рацәан, лхаҿы алашара ҭыџьџьаауан. Ванга Болгариатәи қыҭак аҿы диит, уи уа дагьынхон. Даныхәыҷыз егьырҭ ахәыҷқәа дрылукааратәы дыҟамызт. Усҟан Анцәа иҟынтә илымаз абаҩхатәра изкны акгьы лыздырӡомызт. Лхәыҷраан ауадаҩрақәа рацәаны илхылгахьан. Актәи адунеитә аибашьра аамҭазы лаб аррахь дыргеит. Ванга дышхәыҷыз лан дыԥсит. Аӡӷаб акыраамҭа агәылацәа илхылаԥшуан. 10-11 шықәса анылхыҵуаз, длашәушәа ахәмарра бзиа лбон, маҭәарк џьара иҵәахны, нас лылақәа хҩаны длашәушәа уи лыԥшаауан. Ԥыҭк мҵӡакәа Ванга лаб даҽазнык ԥҳәыс дааигеит. Анԥса ахәыҷы лзы дабзиан, ишлылшоз ала аҩны дахылаԥшуан. Аԥшьыжь инаркны хәлаанӡа аҳәарақәа дрыцын. Ванга ахш аагара илуалын. Ҽнак зны амацәыс ду иалагеит. Аҵлақәа ҵызхуаз аԥша ӷәӷәа Ванга хәыҷы амхәасҭахь дагеит. Ԥыҭраамҭак ашьҭахь аӡӷаб данырба, лылақәа аԥслымӡи асаби иахԥсалан. Ванга лылақәа лзаамыртуа дҟалеит, урҭ даара илыхьуан. Ахәшәтәра акымзарак лнамҭаӡеит, аоперациази аԥара урҭ ирымамызт. Ванга лбара хәҷыҷала ицәгьахо иалагеит. Ахәыҷы дҵәыуо Анцәа длыцхрааратәы диҳәон, аха хлымӡаах шлыԥшыз усҟан илыздырӡомызт. 1925 шықәсазы Ванга алашәцәа рыҩнахьы дыргеит. Шықәсқәак рышьҭахь ланԥсы данԥсы аӡӷаб аҩныҟа дхынҳәыр акәхеит. Уа анкьеиԥш аӷарра лызԥшын. Шьыбжьон аусура даҿын, нас шаанӡа дҵәыуон. Ванга иҿшаз лбаҩхатәра хәҷыҷала иааԥшуан. Зны лаб ицәырхьычаз ауаса хҵәахыз аҭыԥ иашаҵәҟьаны иалҳәеит. Излабдыри ҳәа ианлазҵаа, ԥхыӡырла избеит ҳәа ралҳәеит. Ус лассы-лассы хҭыс цәгьак ҟалаанӡа уи ԥхыӡырла илбо далагеит. Аибашьраан лбаҩхатәра иаҳа-иаҳа ицәырҵит. Агәырҩа иагаз ауаа цашьа анырмоуз, Ванга лышҟа ацхырааразы инеиуан. Аӡӷабгьы урҭ рыуацәа ахьҭахаз аҭыԥқәа ралҳәон. Лашьеиҳабы Васил аррахь данцоз, Ванга дышҵәыуоз даанхаратәы диҳәон. Уи 23 шықәса анихыҵлак дшыршьо заанаҵ илдыруан. Ус иагьыҟалеит. Васил лыгәра мгакәа аибашьрахь дцан, дҭахеит. Ванга лҳәашьала, аинформациа илыкәыршаны иҟоу иццоу аԥсаатәқәа рҟнытә илоуеит. Дарбанзаалакгьы ауаҩы иԥсҭазаара иира инаркны иԥсраҟынӡа лыхдырраҿы ибжьасны ицон. Аха ауаҩы илахь ианыз Ванга илзыԥсахуамызт. Ԥыҭраамҭак анҵы, Ванга ауаа рыхәшәтәрагьы шлылшоз еилылкааит, аха урҭ ахәшәқәа рыла акәымкәа, аҳаскьынқәа рыла илыхәшәтәуан. Ванга лгәаанагарала, ауаҩы ахәшәқәа анимыхәо, иҩныҵҟа аԥсабара иахәшәтәуеит. Дарбанзаалакгьы уи дахьынхо аҭыԥ аҿы иаауа аҳаскьынқәа рыла иҽихәшәтәроуп. Аха лхаҵа уеизгьы ицхыраара лылымшеит. Урҭ 20 шықәса ибзианы еицынхон. Нас Митко иҩжәра даналага, Ванга зегьы еилылкаауан, аха уи иразҟы лзымԥсахӡеит, избанзар, лгәаанагарала азин лымамызт. Лара лхаҭа аԥсра дацәшәомызт, лҳәашьала, ауаҩы данԥсуа ицәеижь ԥсуеит, иԥсы шыҟаз инхоит. Лассы-лассы Ванга аԥсцәагьы драцәажәон, урҭ рхала иаауан, лара лыла ҳдунеи иахылаԥшуан. Зны Ванга лышҟа хаҵак дааит, уи иашьа заҵә дыршьит. Ахаҵа дызхаз ҳәагьы аҳәара дахьымӡеит, Ванга уи ашьра ҟазҵаз дышишьҭаз уеизгьы илдыруан. Сара иуасҳәоит уашьа дызшьыз, аха ашьоура мап ацәукроуп ҳәа иалҳәеит. Ванга ашьоуразы азин аӡәгьы илҭомызт. Лгәаанагарала, иакәым ак ҟауҵар, Анцәа хымԥада уибоит. Уи уара уахьимхәар, иухылҵыз хымԥада иахьхоит. Аԥсҭазаараҿы умгәаҟратәы, ианакәызаалакгьы угәы ҳалалзароуп. Ванга лҳәашьала, 200 шықәса рышьҭахь егьырҭ апланетақәа рҿы инхо ҳашьцәа рҿы аконтактқәа ҳауеит. Урҭ рҟынтә џьоукы-џьоукы уажәгьы ҳааигәара инхоит. Рпланета Вамфим ахьӡуп. Уи ҳадгьыл аҟынтә ахԥатәи планетоуп. Ванга ҳдунеи лыԥсахижьҭеи уамак ҵӡом, уи 1996 шықәсазы дыԥсит. Лыԥсра ашьҭахь ауаа лыԥсадгьыл аҿы аԥсабаратәи, аполитикатәи акатаклизмақәа иалагар ҳәа ишәон, аха Болгариаҿы уажәгьы ҭынчроуп. Уи лыуаажәлар Ванга лыԥсы иахьчоушәоуп ишыҟоу. Ванга данԥсоз амш иашаҵәҟьаны илдыруан. Лыԥсы лхыҵаанӡа, лхаҭа илымаз абаҩхатәра 10 шықәса зхыҵуа илашәу ӡӷабкгьы шлоуз лҳәеит. Уи Франциа дынхоит. Иаарласны лыхьӡгьы ҳаҳар ҟалап. Анцәа брыцҳаушьара наҳуҳәоит. Уара, Наруауа, 20-тәи ашәышықәсазы еицырдыруа ацәгьауцәа. Џьон Даффи. Адоктор Моррисон лхаҭа 45 маниакцәа рыԥсҭазаара ҭылҵаауан. Уи акыраамҭа рыҳәсақәеи руацәеи данрацәажәо абри еиԥш алкаа ҟалҵеит: амонстр иԥсы ҭаны абахҭа дҭазар, уи иоушьҭра ҟалом. Џьон Даффи 40 шықәсатәи абахҭаҭатәара иқәдырҵеит. Иҟалараны иҟоу уи даноурышьҭлак, 70 шықәса анихыҵлак ипатологиа ауаа рышьра даҟәыҵрыма? Раԥхьаӡа Џьони данҭарка уи 28 шықәса ихыҵуан, ҩышықәса аӡбаратә процесс мҩаԥысуан. Џьони хшьраки 27 ақәлареи ацәыԥҽрақәеи ихарадырҵон. Апроцесс аамҭазы Даффи жәакгьы имҳәеит, уи алацәҟәысра ҟамҵакәа аӡбаҩ дихәаԥшуан. Уи азы Џьон алазертә лаԥш змоу аманиак ҳәа ихьӡырҵеит. Даффи Ирландиатәи акатоликатә ҭаацәараҿы диит. Даныхәыҷыз ауахәаматә хораҿы ашәа иҳәон. Уи аԥҳәысгьы диман, аха хәҷыҷыла исадистра цәырҵуа ианалага, иԥҳәысгьы дшәаны дилҵт. Даффи акарлик икомплекс даргәаҟуан, урыла уи 160 сантиметр дыҟан. Ахшаа диоур шилымшоз анеиликаа, зынӡа деивыст. Уи инаркны аҳәсақәа цәымӷас икит. Џьон ишьрақәа ирылаӡаз ауаа рыԥшааразы данцоз, аихамҩатә усуҩ иформа ишәиҵон, иџьыба есқьынгьы иҵаруа аҳәызбеи аҵәыџьеи иҭан. Аҳәсақәа анишьоз, Испаниатә гьарӡ ихьӡу амҿтә ҟырҟ рыхәда ихаиҵон. Даффи раԥхьаӡа илаӡаз аԥҳәыс 24 шықәса лхыҵуан. 1982 шықәсазы уи зны лцәа ԥҽны, нас лнапқәа ҿаҳәаны дкаижьит, аха усҟан уи дымшьӡеит. Ашьрақәа 1985 шықәса инаркны дрылагеит. Зны иԥҳәыс лыԥҟара иазкыз апроцесс аамҭазы илаӡаз аԥҳәыс дибеит. Аӡӷаб Даффи дылзымдырӡеит, аха Џьон дшәан, уи аамышьҭахь аҳәсақәа раанрыжьра изыгәаӷьуамызт. Раԥхьаӡа иишьыз аӡӷаб 19 шықәса лхыҵуан, уи лцәа ԥҽны дихәаҽын, аӡиас дҭаижьит. 17 мшы рышьҭахь аԥсы иацәаанхаз анырба, аполициатә усуҩцәа Даффи дызкыша ҳәа акгьы рзымԥшааит. Уи аамышьҭахь 15 шықәса зхыҵуаз ашколӡӷаб лыҩныҟа даныхынҳәуаз аамҭазы дикын, лцәа ԥҽны дихәаҽит. Аӡӷаб лцәеижь ҵаҟатәи ахәҭа амца цраҵаны иҟан. Зны-зынла Даффи аӡӷабцәа рыцҳашьаны аԥсҭазаара рзаанижьуан. Ус 14 шықәса зхыҵуаз ашколӡӷаб аҵла даҿаҳәаны лцәа анԥиҽ, дишьыр иҭахын, аха илхаз акасы нкаҳа, лыԥшӡара дыхнахын дрыцҳашьаны даанижьит. Аполициатә органқәа арҭ ацәгьаурақәа зегьы Џьон Даффи ишыҟаиҵаз ашьақәыргылара рцәыуадаҩхеит. Уи азы Британиаҿы ирдыруаз аманиакцәа зегьы рдыррақәа акомпиутер иаларҵеит. Акомпиутер имҩаԥнагаз аусура ашьҭахь хьӡы заҵәык роут, уи Џьон Даффи иакәын. Уи аамышьҭахь ауп аполициатә усуҩцәа Даффи ицклаԥшуа ианалага. Ҩымчыбжь рышьҭахь уахынла Џьон аихамҩатә усуҩ иформа ишәҵаны аҩны данаадәылҵ, уи дааныркылеит. Иџьыба ишахәҭаз еиԥш иҵаруа аҳәызбеи аҵәыџьеи ашаха иҭан. дацәшәозма, аҩны дааҩнамԥлааит. Хәыҷ-хәыҷхаҭақәанан игәыҵрыԥшызын, Џәыџәиԥа ихҭыԥ ҩашьуазма, имдыруази, уарара-уа. Ҳаи, абаҟа Ҳазач, ашьа иахшыҩ еилалжьеит акәа, уарара-уа, уаи, баҟа. Узымцеит рҳәан, ашҭа иакәшаит. Хәыҷ-хәыҷқәа дырҽеины дахьындәықәлаз, абар иахааиуа ахәылԥсагара. Гәакьа ҵышәба раԥхьа дгылами, уарада-уа, уаи, бахаӡа. Уҷышьҭа арха дырлыбаауан еиԥш, хьаԥшь кьыркьыруа убра ихьымӡеи, џьыба даԥххын дагьылаҭрысит, уарарира-уа. Џәыџәиԥа дишьрацы дықәымла, уарарира-уа. Агәарԥ ҩышон еиԥш, Џәыџәиԥа иԥысба лымҭааи. Уа, уара, мамауаҭ ҳәа иаламҳәеи, бикәаӡ бара уи днызкылуази, уарарира-уа. Абарҭ ааигәамзи, абарҭ анаҵагылан, уарада-уа, уаи, бахаӡа. Дзаауаз идыруадаз иҽыҵәахтәамзи. Ашәақь идәықәиҵаз хәыҷ игәы иҭамшәеи, убра иеиқәшәаз урҭ анеидыргоз, уарарира-уа. Џәыџәиԥа ихәҵәаны дышьны, хәиҭәаны дрымгеит. Уарада-уа, уаи, бахаӡа. Абрыскьыл. Арас адгьыл арҷычиоит, аарыхра иԥырхагоуп, иарӷьацом. Ирацәахаӡаргьы џьара аӡәы амца ицәалашәар, машәыр ҟанаҵоит ҳәа агаҿа дцаны, арасада амшын иахьҭарсу гәаҭаны ихиҵәон. Нас иахьабалакгьы аӷдарақәа ҿықәҩаа ицон, инхоз-инҵуаз дрыдгылон, бзиа ибон, ирԥырхагоу ҟазҵо аӡә дибаргьы ихы хисон. Абарҭқәа зегьы рҟынтә Абрыскьыл анцәа дааиваҟәыло аҟара ихы иԥхьаӡон, еиҳабык еиԥш акәымкәа диҩызазшәа, диаҟаразшәа иԥхьаӡон. Уи иаҟара амч сымоуп ҳәа дцәажәон. Инымацәысуаз, саргьы сырмацәысуеит ҳәа иаҳәа ааҭыхны иҟьо дыжжаӡа дхалон ирашь дақәтәаны. Ҵабыргыҵәҟьангьы уи иаҳәа егьармацәысуан рҳәоит. Иныдыдуаз, саргьы сырдыдуеит ҳәа ажәқәа рцәа рхыхны ирҩаны, ахаҳә ҭаԥсы, нас ирашь иахьҽхьынҳәалан дыҩуа, дкәалаауа ддәықәлон. Аӡахәа бжьында ҳахьибалак, иаҳәа ҭӷәыцәаа дасны иԥиҟон, санаҵысуа, схы ласырҟәыр сызбо, анцәа сеихырхәо џьыршьоит ҳәа, насгьы аҽыуаҩ хаҵа дыҩны данцо, ихәда иҿаԥар ҟалоит ҳәа. Абрыскьыл Аԥсны данықәыз барақьаҭран. Ажәқәеи акамбашьқәеи ҽнак хынтә-хынтә ирхьон. Аџьмақәа ракәзар ԥшьынтә-хәынтә ирхьон, избан акәзар, рҳәырҭақәа зехьынџьара аҳаскьын қашәқашәо еиныланы иҟан. Арас ма џьара хырҳага зламыз ҳаскьынк убомызт. Ауаатәыҩса рахь ауаҩаԥшь лагәыӷра дахьынеиуаз џьишьауан, илаԥш цәгьоуп, жәлары дырԥырхагоуп ҳәа. Зымшьҭа цәгьоу ажәлақәа ҳәа адунеи иқәиргыломызт Иашбеи Қацәбеи, урҭ злоу ақыҭақәа ӷьацом ҳәа дцәажәон. Ирҳәоит Абрыскьыл даукгьы дишьхьан ҳәа. Зны дышнеиуаз даныԥшы, хәыхарак дук аҿы даук дықәтәоуп инапы нарыгӡаны, амшын иҭоу аԥсыӡқәа кны, нас иҩаскьаганы амра иҩадырԥхаланы иӡны ифоит рҳәеит. Абрыскьыл дышнеиуаз уи иааигәара даннеи, уа, уара, иҟауҵозеи ҳәа иқәҿиҭит. Иҟасҵои умбои, крысфоит, иҳәеит адау. Иулшарызеи уара хаҵарас? Абрыскьыл адау диазҵааит. Исылшарызар умбои, абри амшын ду игазго иҭажьу сууаӡа сналаԥалар, ихыҵын, ажәлар инрыҵаланы рыуа-рџьашә зҳәо дыҟамкәа инықәыӡәӡәаа иагоит. Аа, амц сҳәозар уԥшла, иҳәан, амшын далаԥаларц даныҩеихоз аамҭаз, Абрыскьыл ихҿа аҿааирхан ишааиуаз адау шьаҳәырӡыӡ иақәшәеит. Адауажә дышьҭҟьан дцан дкаҳаит. Дахькажьыз убраҟара ихи ишьапи еицәыхаран, Абрыскьыл дыԥшны ибомызт ашьа зҵыҩруа икажьыз адау ишьапқәа. Ииасны ицоз ауаа реиҳәон, шәышнеиуа ишьапы шәахәаԥш, ахҿа ахьалалаз жәбозар ҳәа. Изеиҳәаз леин, ишьап ашҵа инаркны ишьаҳәырӡыӡ аҟынӡа ианыршәа, 120 уаргьы ҟалеит. Ҳаи, ари ишьапы заҟароу, иара дангылоз егьа ддуун, ианаџьалбеит, рҳәеит ажәабжь заҳаз ажәларгьы. Иахьатәи ҳдырраҭараҿы инаҳагӡоит арубрика «Адунеитә ланарԥшырақәа быжьба». Артемида луахәама Ефес аҿы. Адунеитә аланарԥшырақәа рсиа иалалаз еицырдыруа Артемида луахәама Ефес аҿы идыргылахьаз ауахәамақәа зегьы иреиҳан. Азиа хәыҷаҿы, иахьатәи Ҭырқәтәыла амрагыларатә аҟәараҿы игылаз Ефес, ианаамҭаз ари арегион аҿы зегь реиҳа ибеиаз қалақьын. Артемида зеиԥш ыҟамз луахәама андыргыла, Ефес ҵак ду змаз 200 000-ҩык иахьынхоз адинтә центрны иҟан. Иԥшьоу аҭыԥқәа рырҳәра аӡәгьы игәаӷьуамызт, уи азы ауахәама абанк афункциагьы нанагӡон. Уи адоуҳаныҟәгаҩ хада дахылаԥшуан. Артемида лхаҭа аҽаҩра бзиа анцәахәыс дыҟан, уи лаҳаҭыр аҟынтә аныҳәақәа мҩаԥыргон. Анцәахәы лскульптура ауахәама аҟынтә лымкаала лара лзы арбарақәа иахьықәдыргылоз атеатр ахь ииаргон. Абеиацәа аскульптуразы зыхә ҳараку ахаҳәқәеи аԥшӡарақәеи наргон. Артемида луахәама дыргылаанӡа ақалақь ари аҭыԥ аҿы еиуеиԥшым ауахәамақәа гылан. 850 шықәсазы аҽаҩра анцәа Кибалис иуахәама дыргылеит. Уи зхы иагыз Херостати аҭоурых даныларц азы Қьырса диаанӡа 356 шықәсазы амца ацраҵаны иблит. Уи аҭыԥ аҿы Артемида луахәама дыргылеит. Уи аура 114 метрак, аҭбаара 55 метрак ыҟан. Арҭ апараметрқәа рыла Артемида луахәама Бырзентәылаҿы зегь реиҳа идуз ргыларан. Ҳазну аамҭазы, 262 шықәсазы, аготцәа Ефес ианақәла, Артемида луахәама дырбгеит, нас ақалақьгьы ҭацәхан, ауахәамаҟынтә зынӡаскгьы акгьы аанымхеит. Гәаанагарак рыла ауахәама уи еиԥш амзызҵәҟьала Херостата иблит, аха уи аготцәа рықәлараан ишеибгахаз иаҳа иҳауҵаратәы иҟоуп. Аҵарауаа имҩаԥыргаз бжьышықәсатәи аҵхрақәа рышьҭахь Британиатәи архитектор Џьон Тартл Вуд ауахәама ацәынхақәа ибан, анышә ихәыҵигеит. Арҭ аилаҳәарақәа рҿы акәын раԥхьаӡа иахьырбаз Артемида Кибелиа лсахьа зныз идыру раԥхьатәи ахьтәы монетақәа. Ҳаицәажәап аԥсышәала. 23 გაკვეთილი. 23-тәи аурок. მოусმინე და გაიმეორეთ ახალი სიტყვები. Ашьапы ркит. Ирыԥхьаӡоит. Ҳара ҳера ҟалаанӡа. Иеициз аишьцәа, абырзен ҭуџьарцәа, аҭоурыхтә ҭыԥқәа, рҭоурых аазырԥшуа, аҭыԥ ԥшӡарақәа. მოусმინეთ და გაიმეორეთ. თემა: სოხუმი. Аҟәа. Аҟәа Аԥсны аҳҭнықалақь ауп. Ақалақь Аҟәа ахьӡ ажәа аҟәараҟынтәи иаагоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Аҟәа ашьапы ркит 2500 шықәса раԥхьа, аԥшьбатәи ашәышықәсазы ҳара ҳера ҟалаанӡа, еициз ашьцәа, Милеттәи абырзен ҭуџьарцәа. Ажәытәан Аҟәа еиуеиԥшым ахьӡқәа аман: Себастополис, Диоскуриа, Цхуми уҳәа убас егьырҭгьы. Араҟа ирацәоуп аҭыԥ ԥшӡарақәеи аҭоурыхтә ҭыԥқәеи: Аԥсны аиҳабыра рыҩны, Аҟәа ақалақь ахадара, аботаникатә баҳча, Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр, Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи, уи аартын 1113 шықәсазы. Араҟа иҟоу аԥсуаа ркультура, рыԥсҭазаара, рҭоурых аазырԥшуа амаҭәарқәа рхыԥхьаӡара 100 000 рҟынӡа инаӡоит. ლექსიკონი. Ажәар. Аҟәара. სანაპირო. Ашьапкра. საფუძველის ჩაყრა, დაარსება. Аҳәынҭқарратә. სახელმწიფო. Аҭоурых. ისტორია. Аҭыԥ. ადგილი. Аԥсҭазаара. ცხოვრება, სიცოცხლე. Ашәышықәса. საუკუნე. Ажәа. სიტყვა. Аиҳабыра. მთავრობა. Ахадара. მერია. Аарԥшра. გამოხატვა. Анаӡара. მიღწევა, მიწვდომა. Аԥсуаа рԥылса, аӡиас арица, ахрақәа рылсо. Абри ала иахьатәи ҳдырраҭара анҵәамҭахь инеит. Радио Ҳара аефир ахь иҭыҵуеит ашәахьеи, аҩашеи, ахашеи, ахәашеи асааҭ 19 рзы. Шәаҳзыӡырҩы ҳара. Ჩვენი გადაცემა დასასრულს მიუახლოვდა. რადიო ჰარა ეთერში გადის ორშაბათს, სამშაბათს, ოთხშაბათსა და პარასკევს 19 საათზე. გვისმინეთ ჩვენ.